mai o'r eglwys farmor y model wyddan y daw'r rhaglen heno, aelodau o Urdd y Cyfeillion Ysbyty Glan Clwyd sydd yn canu'r emynau dan arweiniad Mair Selway. Fe ddown ni wybod mwy am waith Urdd y Cyfeillion yn ystod yr rhaglen yn ogystal a chyfarfod â chaplan newydd Ysbyty Glan Clwyd. Ond emyn o ddiolch yw'n hemyn cyntaf ni. Diolchwn oll i Dduw a llaw a llais a chalon cans rhyfeddodau mawr a wnaeth i ni blant dynion. Ymbil mae Elfed yn yr emyn nesaf yma. Am i Iesu'r meddyg da, gofio am y rhai sydd mewn poen, ac i roi nerth a nodded i'r rhai sy'n gweini arnyn nhw. Fe genir y geiriau yma ar y dôn Thanet.
Mae Urdd y Cyfeillion ym mhob ysbyty bron yn y wlad i gyd ymhell cyn amser y gwasanaeth iechyd fel tai. Mae yma ers rhyw 250 o flynyddoedd. A phan agorwyd yr ysbyty yma 16 o flynyddoedd yn ôl, oedd na chydig o bobl efo gweledigaeth yn gweld, wel dyma le, dyma gyfle iawn i ni gael urdd o ffrindiau i wasanaethu'r ysbyty ac i helpu'r Cleifion a'r staff yn mhob ffordd fedryn nhw. A mae yna nifer fawr o aelodau dych chi bellach? Oes bellach, mae yna rhyw 1,500 o aelodau ac mae yna rhyw 500 o'r rheini yn dod yn wirfoddol bob mis i wasanaethu yn y bar te ac yn y siop ac ar y wardiau ac efo blodau a bob math o pethau sy'n edrych yn fach ond sydd yn bwysig i'r Cleifion ac i'r bobl ych chi'n weld o gwmpas bob dydd. Ac i fi mae'n wyrth bod o hyn yn digwydd bob dydd, bobl yn dod yn wirfoddol a bod pob peth yn rhedeg yn llefn a di drafferth. Mae na, dwi'n teimlo beth bynnag, bod na fôr o wyllus da allan yn y gymuned, fel ym mhob cymuned arall, a dweud y gwir. Ac mae'n werth i ffrwyno fo i fewn i rhywbeth fel hyn. Da ni, wrth gwrs, yn gwneud elw wedyn, mae'r peth wedi dechrau fach, ond mae wedi ehangu fel mae'r ysbyty hun wedi ehangu. A da ni'n gwneud elw, mae'r elw cyson yn dod o'r bar tem yma ac o'r siop. A da ni wedi medru prynu pob math o gyfarpar ychwanegol i'r ysbyty yn ystod yr 1 mlynedd ar 15 ers i ni fod yma yn te.
gobeithio bod ni'n medru hel dipyn o arian at yr ysbyty i gael gwahanol bethau na da ni'n gael gen y Llywodraeth. A da ni'n falch bod ni'n medru gwneud rhywbeth i helpio. Wel, diwedd y wraig oedd yn gwneud y job yma cynt, ond bod ni'n wedi cymryd y gwaith ar ei holi ac yn trio gwneud ychydig ac yn gobeithio bod ne rhywun yn elwa o beth da ni'n neud o yma. Newydd i benodi'n gaplan Ysbyty Glan Clwyd, mae'r perchedu Gwilym Berw Hughes. A'r weinidogaeth yn dra gwahanol un mewn plwyf. Mewn plwyf, da chi'n cael bedydd, da chi'n cael priodas, da chi'n cael gwyledd. Ond da chi, ar hyd y dydd bron, da chi mewn gwyledd. Ac y drwg ydy wrth gwrs, unwaith ma'n mynd trwy drws allan, da chi wedi colli cysylltiad â nhw. Cos da chi'n cael y broses o fynd o'r dechrau i'r diwedd. Faint ohonoch chi wedi sy'n yn gaplanu yma? Mae'n hanner dwsin i gyd, 3 yn Anglicaniaid, babydd a 2 anghyffurol. A mae gyda chi gapel hefyd wrth gwrs yn dweud? Oes, mae yna gapal hyfryd yma. A mae'n rhyfeddol faint o bobl sydd yn defnyddio'r capal yn ystod y Sul pan o'n wasanaeth, ac hefyd yn ystod yr wythnos yn Cleifion ac yn Dduloedd. Ac fan hyn mae rhywun weithiau yn cael gair hefo rhywun pe mae rhywun yn teimlo yn isal. Ac wrth gwrs mae rhywun ar y bedlan yn gwrando. Dyna di rhan bwysica'r gwaith yma, ydy gwrando ar bobl a'i poen a'i problemau, mae'n debyg. Ydy pobl yn sylweddoli fod yna ddimensiwn arall i fywyd heb lawr corff? Mae'n debyg bys chi'n dweud, mae i lot o bobl, dyma tro cyntaf allan maen nhw'n sylweddoli ers blynyddoedd, ers amser ysgol, bod chi'n gorfforol, bod chi'n
yn feddwl a hefyd bod chi yn ysbrydol. A dyna di gwaith ni fel caplaniaid, ydy roed yr ochr ysbrydol na. Ac wrth gwrs i gynnig Iesu fel Gadarn Sail i fywyd. Dyna i'r hawyd ar bobl, ia. Mae'n debyg os oes na fwslim i haid yn dod yma, lle da ni'n sefyll yma nhw'n de. Ond ia, dyna di'r cadarn, heb y meddyg mawr. Dyna da ni'n de. Bod na rhywbeth tu draw i'r bywyd yma. Mae hwnna di'r neges bwysig i lawer un sydd wedi cael newydd drwg. Ydy bod na fywyd yn Dduw tu draw i'r byd hwn. Dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonom nes yma heno, a'r gwylwyr adre, a'r adegau o ing a phryder, wedi gwerthfawrogi Dwylo Ffeind i weini arno ni. A dyna sydd yn yr emi nesaf, sôn am Dwylo Ffeind yr Iesu, a hefyd i'n hannog ni i ddefnyddio'n dwylo i helpu eraill. Fe drefnwyd yr alaw Ffrengig, y Clwyd y Lŵn, gan Alun Davies.
Bydded i oleuni Dduw eich amgylchu. Bydded i gariad Dduw eich cofleidio. Bydded i allu Dduw eich amddiffyn. Bydded i bresenoldeb Dduw fod gyda chwi oll. A bendydd Dduw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân. A fod gyda chwi oll. Can sbale bynnag y bo chwi. Yno mae Dduw hefyd yn gwylio drosoch chwi. Amen. Ac wrth i'r rhaglen ddod i ben, fe ddymunwn ni'n dda i Urdd Cyfeillion Ysbyty Glan Clwyd. Ac cymryd chithau i ymuno â ni'r wythnos nesaf yr un amser yng Nghapel Mynydd Seion yng Nghas Newydd yng Ngwent. Tan hynny felly, nos da i chi gyd.